Hello, ripengrang, na·simangko rimchaksoa ia gital video-ona. Angni bimang Densing Ampangsama, na·simang nienga Episode of YouTube channel-ko. Ripengrang, da·alni video-ba vlog ong·ja, indiba da·alni video-ba ian sponsor video-sa ne. Nimi ia sobel indakpile namaba nama, na·simang ia sobelko jakkalna gitaba man·gen. Na·songni iPhone, Apple logo stuck ong·genchimode na·simang Tenorshare ReiBoot software-ko jakkalna na·song repair ka·na gita man·gen. Nimi ia software namaba nama, na·simang jakkalna gita man·gen. Anga an·tangba try ka·e nia. Niminade na·simangna da·o mesokatgen maike maike dakna gita nangamo. Nimi iako video tariani bisongna angna tangka on·mane. Nimina da·alde ia an·chingni iPhone system nosto ong·aba, iarangko maike repair ka·na gita nanga, data recovery mode-ko maike enter ka·na nanga, exit ka·na gita nanga, iako anga da·al na·simangna mesokatgen ne. Indakeming mo ripengrang, ian Tenorshare ReiBoot-ni website ong·a. Nimi ianoniko na·simang download ka·na gita man·gen. Anga link-ko description-o on·gen. Nimi na·simang nanga maike download ka·na nanga, install ka·na nanga, da·o anga mesokatnamo. Nimina na·song ianon one click-o na·song enter recovery mode, exit recovery mode-ba ka·na gita man·gen, aro repair ka·na gita man·gen. 150 plus iOS system nosto ong·arangko, indakeming stuck, Apple logo stuck ong·arangko, screen turn on ong·gijarangko, ia dakgiparangko na·simang ia gitan, ia software-ko jakkalna na·simang uko repair ka·na gita man·gen. Nimina na·song reset ka·na gitaba man·gen, nimina na·simang downgrade ka·na gitaba man·gen, aro repair ka·na gitaba man·gen iTunes-rangko. Hai ripengrang, an·ching skanggipa iani price-rangko niangchengna. Iani price-rangko nina gita ia buy now click ka·na gita nanggen. Buy now click ka·genchim ong·ode na·simang nikna gita man·gen iano. Demi iano nikna gita man·gen, jasana license-an 29.95 dollar. Niminade bilsisana 1 year-na license-de 35.95 dollar. Niming nang·ni janggi tanga gimikna license-de, lifetime license-de 59.95. Na·simang iako brena skang na·simang angni da·o video-ko niangchengbo, uni ja·man na·song brena skode brena gita man·gen. Demi ia software-ko download ka·na gita namen altua. Demi an·ching back re·bataiaha. Demi na·song ia free download ingipako click ka·atna nangaigen. Free download-ko click ka·atani ja·manon ka·ma na·simang nikna gita man·gen. Iano nikenga. Ianiba download complete ong·aha. Demi na·song iako click ka·bo, open ka·bo. Uni ja·manode iano double click ka·na gitasa nanggen. Double click ka·genchimode na·simangna indake dakemingnade screen-o mesokgen ne. Demi ian dake screen-o mesokako na·simang yes-ko click ka·na gita nanggen. Uni ja·manode ripengrang na·simang install-ko click ka·na gita nanggen. Sengbo, ia download ong·gen. Uni ja·manode na·simang start-ko click ka·na gita nanggen. Ia open ong·engaha. Indakeminade na·simangna inde dakeming screen-o open ong·gen ne. Ian ong·a Tenorshare ReiBoot-ni software-ni interface ong·a ne. iOS system repair. Na·song nikna gita man·gen. Da·ode na·song mai dakna nanggen. Na·songni iPhone-ko na·simang plug in ka·na gita nanggen na·songni laptop baksa ne. Indakeming ripengrang, ian angni iPhone ong·a, iPhone 13 Pro, indeming anga da·o iako laptop-o connect ka·gen. Indeming laptop-o connect ka·na gita na·simangni lightning cable-ko na·simang indake tekbo. Tekani ja·manode na·simangni iako na·simangni laptop-o tekatna gita nangskagen ne. Anga tekatnamo. Indeming anga laptop-o tekatengaha. Laptop-o tekani ja·manode na·simang nikna gita man·gen, iano indake dake mesokaha. iPhone 13 Pro indake mesokaha. Dimseng's iPhone mo, indake mingna indake mesoka. Da·ode na·song iano system-ko repair ka·na skangode start-ko stepatna gita man·aigen. An·ching da·o laptop-ni screen-o niangskanamo. Indakeming mo ripengrang na·song nikna gita man·gen, ian ong·a software, indakeminade na·song nikna gita man·gen iPhone 13 Pro, Dimseng's iPhone. Indakeming na·song enter recovery mode ka·na gitade na·song ia enter recovery mode-ko stepnasa nanggen. Na·simang ia jaka sichipak nikenggen screen-oba. Indeming anga na·simangna da·o click ka·e mesokatgen, anga click ka·atgen enter recovery mode ka·na gita, enter recovery mode-ko stepatgen. Da·o ia angni phone kimitangaha, iPhone. Na·song jakasi nikna gita man·gen, da·o enter recovery mode ong·enga. Da·o ia somai nanggen, sengbo. Indakeming ripengrang na·song nikna gita man·aha, enter recovery mode successful ong·amo. Na·song screen-oba nikna gita man·gen, aro angni phone-koba nikna gita man·gen. Enter recovery mode-ona i·angahamo. Da·o na·song iko exit recovery mode ka·na gita na·simang iano stepatna gita nanggen, exit recovery mode. Exit recovery mode-ko stepon ia off ong·angen, da·o sengna gita nanggen. Indeming angni Apple logo nangkatna a·bachengbaengaha. Indeming ripengrang exit recovery mode-ba successful ong·ahamo ripengrang, na·simang nikna gita man·gen, angni phone-ba on ong·baaha. Na·simangna anga enter recovery mode aro exit recovery mode-ni giminde uiataha. Indeming da·ode mai, da·ode na·simangni iOS system-ko repair ka·na gitamo. Na·songni iOS system-ko repair ka·na gita maiko dakna gita nanga, na·simangna joljol mesokanggen. Nikaigen manide na·songni iPhone-ara mai, iPhone 8 ma, iPhone 11 ma, 12 ma mo. Indeming angnide iPhone 13 Pro. Niminade angade iPhone 13 Pro-ko connect ka·aha, uni ja·man na·simang start-ko stepatnasan nangaigenok ne. Step bataibojok. Uni ja·manode ia standard repair aro deep repair. Iani gimin na·simangna tarie uiatchengna. Standard repair ong·on na·simangni iPhone-o dongenggipa photo, video mamingba na·song data loss ong·jawa. Indiba iano deep repair-o na·simang repair ka·genchimode, na·simangni photo, video, WhatsApp gimikan delete ong·genok ne. Gital ong·genok aro brand new ong·tainok. Indiba na·song standard repair-o repair ka·genchimode, na·songni photo, video, WhatsApp application gimikan dongaigen. Kali nang·ni iano nang·ni iPhone-ara mai stuck ong·enga. Logo stuck ong·engama, screen stuck ong·engama, maiba kam ka·jaengama, mo basakbade indi daka. Unigimin na·simang standard repair-o repair ka·ode, na·songni Apple logo stuck ong·giparangba gimikan gital dakpilaigenok, photo video-ba delete ong·jawa, gimikan fresh ong·taigenok ne. Unigimin na·simang repair ka·on standard repair-o repair ka·bo, unode na·simangni data loss ong·jawa. Unigimin na·song repair ka·na gita standard repair-ko click ka·nasa nanggen, na·song select ka·bo iako. Unigimin anga select ka·ata. Uni ja·manode na·simangni ia system gitalkora bano download ka·na gita am·enga, na·simang iako choose ka·na gita man·a, na·simang select ka·bo bano na·simang download ka·na gita am·enga mo. Namnikao iako download ka·na mo. Ka·aha, unigimin na·songba select ka·bo an·tangni namnikao, uni ja·mano na·simang download-ko step batna gitasa nangaigen. Download complete ong·na gita nanggen. Complete ong·ani ja·manosa na·simang uako repair ka·na gita man·gen ne. Unigimin ripengrang na·song nikna gita man·gen screen-o complete ong·aha. Nio na·song nikna gita man·gen model number iPhone 13. Unigimin ready ong·aha repair ka·na gita na·song nikna gita man·gen. Unigimin da·ode na·song start standard repair-o click ka·nasa nangaigenok. Niko step batna gita nanggen. Step batani ja·manode ia repair ong·genok, na·song nikna gita man·gen repair ong·engaha. Repair ong·na a·bachengengaha nikna gita man·gen. Iano miting na·simangni iPhone-rangko na·simang unplug ka·nabe. Unigimin iano mamingba mesokkuja, da·o ia off ong·aigen an·tangtangan. Mo ripengrang, an·tangtangan screen off ong·ahaba mo. Nibo an·tangtangan ia iPhone-ni screen off ong·aha, mamingba kam ka·jajok. Da·o ia repair ong·baengaha, na·song nikna gita man·gen. Sengbo. Ia nibo ong·aha, recovery mode connect ong·aha, da·o ia repair ong·engaha. Angni iPhone-ni namaengachim indiba anga tangka bisong gamenga, unigimin anga iako demo-de mesoktaina nanggen na·simangna, maibarangna, na·simangna aro bisongnaba, ong·jaode bisong reject ka·gen ro mo. Unigimin mo ripengrang complete ong·aha, unigimin na·song nikna gita man·gen Apple logo an·tangtangan on ong·baengaha. Complete ong·ani ja·manode, unigimin ianoba na·song screen-oba nikna gita man·gen, iano done-ko dakna gita nanggen. Nibo angni wallpaper mangmangan change ong·ja. Gimikan recovery ong·aha ekdom 100%. Standard repair complete. Na·song nikna gita man·gen no, standard repair complete ong·aha, na·song screen-o nikna gita man·gen, iako done dakataibo. Nikna gita man·gen na·simang angni iPhone repair ong·aha ne. Unigimin nibo tower-rangan gimikan, nibo WiFi password gimikan connect ong·pilaia, photo gimikan, toto gimikan dongaenga nijok. Gimikan dongaenga. Unigimin mo ripengrang, na·simangna description-o link on·a, ia imin na·simang iako try ka·bo. Imin na·song iako buy-ko click ka·emna na·simang iako lifetime-naba brena gita man·gen ne. Unigimin mo ripengrang, na·song da·ode ma·sigenokon, na·simang an·tangtangba try ka·e nina gita man·gen. Namnikgenchim ong·ode na·simang brena gitaba man·gen. Bria ong·ode lifetime-na brisangbo. Brimane na·song iako license man·gen. Ian lifetime-na, ian update ong·oba ian na·song lifetime-na update ka·na gita man·gen. Ian jemangan dokan dake cha·giparang ong·genchimode na·simang saobarang phone tarina ra·anggenchim ong·ode tarie on·na gitaba man·gen. Maina ba lifetime-ode na·song subscription ga·na gita nangjawa. Unigimin description-o link on·a, na·simang ia iaming download ka·na gita man·gen. Aro na·simang try ka·e nina gitaba man·gen ne. Unigimin re·babo idini skana, na ian nang·na video-ko niahaode video-ko like ka·na gita guanabe. Unigimin mikkangchi angni video-rangko nirorangna sikgenchimode na·simang subscribe ka·na gita man·gen. Subscribe ka·emnade kantirongko sikdepgenchim ong·ode angni video upload ka·a na·simang video-ko man·sogen. Unigimin re·babo idini skana. Chela, bye bye.